Taḥeccaḍt n ubrid ɛawen-i deg imeṭṭi. D lechuṛ lehlak yettzid teṭṭef-iyi tugdi. ولد معطوب الوناس في 24 جانفي 1956 بقرية توريرت موسى ببلدية بني دوالة بولاية تيزي وزو. Tura dagi akk i d-nesɛedda ddunit-nneɣ, temɣer-nneɣ, temẓi-nneɣ, dagi akk i d-tɛedda. Yuɣal asmi nferq arkul, kul yiwen nekk akked ussan-iw di tlata, kul yiwen yewwi ayen i t-id-iṣaḥen di tlata yid-neɣ. Baba-s n Racid, alewsiw nniḍen, ani akk dagi ixxamen-nsen, wagi d ayen i ɣ-d-iṣaḥen nekkni. Dagi i yezweǧ. Dagi ukessar. Dagi. Dagi. Ffɣeɣ s axxam n weltma ɣer dadi. Armi d-uzzleɣ, nniɣ-as i yemma-k ḍfer-iyi. Wwḍeɣ-d kan, ilul-d Lwennas. Tenna-k deg iciwi mi t-id-tewwiḍ, amek? Nniɣ-as deg iciwi. Dɣa sɛiɣ-d Lwennas ukessar-agi. Asmi d-ilul Lwennas. Ma nniɣ-ak asmi d-ilul Lwennas, ama d-ilul xaṭer ur nesɛi ara di tlata yid-neɣ, ur nesɛi ara aqerru. Taddart ma yella di dduḥ. Yella ruḥen-d sɛednaɣ aqcic, wten-aɣ lbarud. أن علجية أم معطوب الوناس وجدته هما اللي تكفلوا بتربيته أيام الطفولة، وكان الوالد في تلك الفترة يعمل في فرنسا مثله مثل الكثير من المهاجرين الجزائريين للبحث عن لقمة العيش في ديار الغربة. Win i d-ikecmen ad d-yessiwel, wa Lwennas At Lwennas, i jeddi-s. Isem s wass yuɣal. Mebruk, ad iṭerḍeq lbarud. Armi ɛeddan sebɛa ayyam, neɛreḍ-d akk taddart. Di yennayer agdud. Taddart akk neɛreḍ-itt-id. Wten-aɣ lbarud, d lweɛda, d lficṭa, d Lwennas. Ma nniɣ-ak ad s-tiniḍ mačči d wagi, mačči d wagi. Ula i twalaḍ. Ula i twalaḍ. D aggur ma ad iger. Yewwi-d s itran. Mi d-ilul. Imir nekkni nesɛa ara trisiti dagi. Aɣ-yessexsi tina n ticemmaɛin, i s-yeẓra, aɣ-d-irjem akk tiẓra. C'est pour netta bac ad iqeṣṣer, bac ad yeḍs. Iḥemmel akk lecɣal-agi. Ma iwala baɛḍ yeḥqer yiwen, netta yekkren ɣur-s. Yekreh taḥeqqart. Akken d amecṭuḥ. طفولة معطوب الوناس كانت وسط أبناء العم والأخوال في توريرت موسى، وكان الوناس الطفل الوحيد في العائلة، بالإضافة إلى شقيقته مليكة الأصغر منه سنا. D ayen yebɣa. Yuɣal yiwet tikkelt yesserɣ iɛecciwen. Dagi di taddart, llan tlata iɛecciwen, imawlan-nsen ruḥen ɣer Lezzayer, makken reggwen akk lɣaci ɣer Lezzayer. Nekkni nesɛa rrezq, ikajuten, kullec nesrusu-ten deg iɛecciwen-nni. Nenna-yasen i yimawlan, fket-aɣ tisura. Nerra s aɣur, nerra isɣaren, qerben-d s axxam. Fkan-aɣ-ten. Nerra deg-sen ikajuten n wayen tekkes lḥebd-nni, nerra asaɣur, nerra isɣaren, ass-nni ssufɣeɣ lɛesker. Ssufɣeɣ lɛesker, armi d-nwala iɛecciwen-nni ddeqdiqen. Lǧiha-nni ssufɣen-d iɛecciwen-nni dagi. Truḥ-d ɣur-i temɣart-iw, tenna-k i Lwennas. Walaɣ ara, nekk ihi d netta. Meẓẓi ur ɛad iwwiḍ 7 snin, meẓẓi. Argaz n ufyed. Seg uxxam ar Rizawi, dinna i ncuṛeɛ. Argaz yerra-d d akessar, d afug. Tebɛeɣ-t-id s axxam, ayen tura wwiɣ-d ldiplum. Acu ad xedmeɣ? Ayen akka qqaren meẓẓi, tura sserɣeɣ s ṭul n wass. Afus-is yewweḍ zzalamit. Ɛeddaɣ ṭṭfeɣ, kecmeɣ-t armi d tzehdeɣ. Tuɣeḍ ɣer tmes. Sserɣeɣ, nniɣ-d, nihni ay d-yenna, mecṭuḥ. Ad ẓren ma mecṭuḥ, ma ssneɣ ad sserɣeɣ neɣ mdan. Yettkemmil-itt akken. Ad yeṣṣer, ad yerẓ. Yuɣal-d igiṭaren. ومن بين المفارقات الغريبة أن معطوب الوناس رغم أن سنه كان ما يتعداش 5 سنوات، لكن المجاهدين آنذاك كانوا يتركوه يجلس وسطهم وكأنه فرد منهم. Major yesɛa 4 snin, yessekcam iman-is gar yimjuhad ma ttmeslayen. Yerna mmaden-as, rbeɛt n Sid Ḥmed. Ad as-ilin acu yeqqar-asen, acu txeddmem di lexla, acimi tegganem di lexla, acimi deg yiḍ i d-keččmem. Ad as-sfehmen. Ini-as, lukan ad t-yeṭṭef lɛesker, ad s-yefk, ad d-yini kullec. Nnan ur d-yeqqar ara. Jamais ad d-yini. Heddren yid-s yimjuhad, ama thedder-d win meqqren. Netta d amjahed. Ayen ad iruḥ lɛesker. Inek, ines. Iwala-t-id Saɛid Wanc. Nek cekka yebɣa uqrur-nni. D ḥlawat. Nniɣ-as yerwa d ḥlawat. Mačči, nniɣ-as ani yeṭṭalab d lmuḥal. Inek, ini-aɣ-d acu akka yebɣa. Nniɣ-as yebɣa tamegḥelt-nni ad tt-iɛelleq. Inek d aya. Nniɣ-as d aya. Iɛedda ar temgḥelt-nni s la mitraillette-nni akka. Isneqs-as akk, iɛelleq-as-tt. Tekkat ar tgecrar. Mecṭuḥ. Iɛelleq-itt. Ini-as, wacu lmeɛna ma s-ṭerqeḍ yiwen? Ini-as, ma s-ṭerqeḍ yiwen, At Buyeḥya. Yella dinna Lekka, Tawrirt n Lekka, Timegnunin, At Xelfun. Dagi ad aɣ-nɣen arkul, ini-as, awah. Mačči akka, bɣiɣ ad wteɣ yiwen waɛbar. Nnan-as, ma hwa-yak, yiwen aɛbar, wehmen. Ma yemmut umjahed ad yettru. Iɣaḍ-it. Yiwet tikkelt, yeṭṭerḍeq waɛbar berra n taddart. Netta yettabaɛ akka di lḥara d amecṭuḥ annect-a. Armi d zzayda-nneɣ terwel-asen-d, nitni mazal-ten deg azekri. Iqdem-d akkagi i tewwurt. Ldiɣ-d tawwurt s leɛqel, ssaggeɣ-d. Walaɣ-d argaz s ufella-s. Iɛelleq. Nɣan-t-id. Ssufɣen-t-id si Lekka. Si d ṛebɛa, wwin-t-id armi d iwessawen-a di Fizi. Berra n taddart. Ɛebban-t-id ɣef uɣyul i yimawlan-is. Muqleɣ-t armi t-ɛeqleɣ. Wi t-ilan. Ɛeddaɣ-d ar temɣart. Nniɣ-as d Lɛawd Iḥesnin i d-nɣan. La nettru, ay yettwaḍen imjuhad. Yenna-k acimi akka tettrumt? Nniɣ-as akka ad ak-xedmen. Nniɣ-as axaṭer tesɛiḍ ara iɣimi deg uxxam, mi d-yusa lɛesker ad ten-tettabaɛeḍ, mi d-usan yimjuhad ad ten-tettabaɛeḍ, akka akka ad k-xedmen. Ibedd, ibedd yeṭṭef akka ifassen-is. Yenna-k awah. Uma ɣ-d-ixleq imi d aɣ-ineqq. Tessneḍ akka? Muqleɣ-t ma d netta i d-ineṭqen. Weḥceɣ-t. Ɛeddaɣ-d ar jid-s. Nniɣ-as ad ay-d-yini, i d-yenna Lwennas, nekk d ayagi ad d-yini wa, ad teẓreḍ wagi acu ad d-yeffeɣ. Yeẓra kullec. D timenna ad d-yini, ma steqsan-t lɛesker, ma llan lɛesker deg uxxam, imjuhad deg uxxam-nwen, neɣ ma yella kra teẓriḍ. Ttqerrib ara ɣur-sen. Lekka akka ar d tama-tneɣ. Jamais. Ad sen-ttaken leḥlawat, nettayen-as jamais. Temẓi uqbel ad d-teḥḍer tewser. Tili ur nḥeḍḍer i tigi, ur ngezzem abrid i liser. S ccfayat akked imeṭṭi, swayes zzuzzuneɣ ixef-i, xas akken i d-uqbel ad nezder. ونحن نتنقل من مكان لآخر للبحث عن تفاصيل حياة معطوب الوناس، وبالتحديد في سن الطفولة، لمسنا اعتزاز وفخر كبير من طرف سكان قرية توريرت موسى، حيث قال الجميع أن معطوب الوناس فنان ومناضل دخل التاريخ من الباب الواسع، وأصدقاء الطفولة أكدوا أن معطوب الوناس أحب الفن منذ الصغر، ففي سن 9 سنوات صنع بيده آلة جيتارة. 63, 64, déjà, imir-nni yekmasa yexdem une guitare avec tabidut Esso, tgani n zzit. Bidun hadak ta zzit. Xedm-it, yexdem-it. Alors, yexdem-as le fil de pêche. Le fil de pêche, mi s-teḥwit akkenni, yettqeṣṣir yis, yexdem-as un manche s usɣar, kullec. Ma yuɣal am akkagi, il s'intéresse kan ar ccɣel-nni, taf, taf, taf. Pratiquement, on a vécu ensemble pendant un bon bout de temps. On a fait quand même quelques expériences ensemble. C'est un bonhomme très dynamique, qui cherche beaucoup à comprendre. Il aime trop la nature. On a vécu notre partie du temps du côté de l'oued, tout en faisant des aventures à la chasse, des veillées. Des fois, il nous arrive de partir ensemble sur des kilomètres pour faire des galas. Yernu, c'est un bonhomme dans tous les jeux, di kullec, iḥemmel toujours ad yerbeḥ. Même ad txedmeḍ un duel, ilaq ad k-yerbeḥ, ma meccuḍ akked-s, ilaq ad k-yernu. Ma d ttejra tayeḍ, ilaq ad yili plus haut que toi. Ma d ddimina tayeḍ, ilaq ad k-yerbeḥ. Il aime toujours, il aime toujours gagner, il aime toujours être. Mais annect-agi akk yewwi-t-id awzaḍ, yeqqar les bandes dessinées-nni, Hakim Blek le Roc. Sinni akk i d-yeḥfeḍ akk tigad-agi. Asmi yella meẓẓi, c'est un bonhomme turbulent. Teẓriḍ, il est frivole, c'est un bonhomme, acu ara k-d-iniɣ, ad ixdem lḥaǧa, umbeɛd ad as-yettxemmim. Ujeǧǧig deg yifren mi ɛecqen, ur wehhmet a medden. Mačči di lɛeql i n-xeṣṣeɣ, d ul-iw i iḥemqen. Deg ujeǧǧig deg yifren mi ɛecqen, ur wehhmet a medden. Mačči d tiselba i selbeɣ, d ul-iw i icewwlen. A yemma, a yemma, terẓa-yi tmara. Giɣ abrid i yiɛdawen ad ṛwun taḍsa. Giɣ abrid i yiɛdawen armi ṛwan taḍsa. وكأن القدر صنع معطوب الوناس باش يكون شخصية وطنية وفرد متميز على الآخرين حتى في الطفولة. فبعدما تحصل على الشهادة الابتدائية درس في المتوسطة أيضا في ولاية تيزي وزو، وبشهادة الجميع كان من بين التلاميذ المتفوقين في الأطوار الأولى. ففي هذا المدرسة الابتدائية بالذات بتوريرت موسى تلقى معطوب الوناس الدروس الأولى باللغة الفرنسية. Lakul yeɣra di lakul-agi ukessar, d amezwaru, i le primaire. Yeɣra dagi, yuɣal yeɣra deg s imrabḍen iṛumyen, di Tgemmunt Ɛezzuz. Yuɣal daɣen-nni seg imrabḍen iṛumyen-nni, yeɣra di Lbira di Tgemmunt, yesseɣra dinna ɛemmi-s, dɣa yeqqar dinna ɣur-s. Syin daɣen ikemmel, iruḥ ɣer Larebɛa Dwala. Si Larebɛa Dwala ar Tizi Wezzu, si Tizi Wezzu ɣer Larebɛa At Yiraten, si Larebɛa At Yiraten ar Burǧ Mnayel. Yeɣra dagi di l'école, mačči aṭas. Yeɣra dagi di lakul-agi, tagi umi neqqar lakul Tewrirt Musa Waɛmer. Zik, il y avait, tella dagi deux classes. I daɣen i dagi, di la petite cour-agi, où il y a les escaliers-agi, anda kan llan, isem-is, tiseddarin-agi. Yella daɣen barrak d amecṭuḥ, il servait de bureau du directeur, en même temps le magasin, où il gérait les fournitures scolaires, et cetera. Et puis, ce qui concerne les denrées alimentaires, issewwayen i warrac, dans le temps, di le temps-nni, di lweqt-nni. Neɣra di les Pères Blancs, Tagemmunt Ɛezzuz, xaṭer nekkni ur nesɛi ara lakul. Umbeɛd nṣubb-d ar Tewrirt, on a fait, nesɛedda la sixième dagi di Tizi Wezzu, newwi-tt-id. Ad nkumaṣi lakul, neɣra 2 années, neɣra la première année di CEM n Beni Douala, lweqt-nni mazal Billionaire. Alors, staxren-aɣ-d, la première année, staxren-aɣ-d, comme nekkni nesɛa taṛumit deg uxxam, elle nous a fait une lettre, d taṛumit, le directeur d aṛumi. Umbeɛd, ils nous ont repris la deuxième année, mais n'empêche, on n'a pas pu suivre. Wwin-aɣ-d Aɛraben, wwin-d yiwen d amaṣri, donc nekkni teɛref déjà le langage parlant-agi deg ubrid ur nessin ara, yeqqar-aya ur neɣri ara di lakul. Donc, on faisait l'école buissonnière, mais asmi d-nettaxer. Yerna, et puis, daɣen, d lɛebd yeɣran, c'est un type très instruit. Yekcem ar CNT Tizi Wezzu. Mais tellement yuɣal yettaxer akk lecɣal-agi, il s'intéresse kan ar ccna-agi. لم يتجاوز سن 13 سنة الوناس لما أحيا أول حفل ليه في تاوريرت موسى، وآنذاك حسب الحضور تنبؤوا له جميعا بمستقبل كبير في الفن. معطوب الوناس فنان أحب اللغة والهوية الأمازيغية منذ الصغر، ودافع عليها باستماتة حتى الوفاة. Ih, tura l'artiste, acu ad ak-d-iniɣ, asmi commencé, y a personne qui a pensé ad yaweḍ akkagi. Axaṭer, c'est presque tout le monde i iḥefḍen agiṭar di taddart-nneɣ. Donc, netta d'ailleurs deg unit i yeḥfeḍ di tebwaṭ-nni n zzit, le manche n wesɣar, le fil, la pêche. Ikumaṣa taɣect-nni ya Muḥend ya Madame, enfin, akken irkelli en groupe, netta ikemmel. Acimi Lwennas ass-agi, il aime le parti du pauvre? Nebɣa ad t-nesɛu, d ayagi i nebɣa. Neẓra nwala abrid-is i d-yuɣ. Nebɣa kan ad t-nesɛu nekkni. Ur neḥwaǧ acemma, d imawlan n tmurt, d imawlan n trika, kulci nesɛa-t, lukan i s-yehwi, ula deg uxxam ad t-nɣum. Imi ixeddem uqerru-s ar tmaziɣt, iruḥ ar tmaziɣt, yefka aqerru-s. Annaɣ lemmer cbiɣ tizya ur yettbur wayla-w, ddunit tekcem ɣer lbenna-s. Ur tetteɣ ara ttejra-w ad sɛuɣ ayla-w, ur ttiliɣ d yir terras. Imi ṛṛay-iw d asellaw yeggul di tgerza-w, ur d-jbil lerbaḥ fell-as. Imi ṛṛay-iw d asellaw yeggul di tgerza-w, ur d-jbil lerbaḥ fell-as. بالإضافة إلى الشيخ الحسناوي وسليمان عازم والعنقا، كبر معطوب الوناس على أغاني أشويق، ومن جيل اليوم من لا يعرف معنى أشويق، هي ثقافة أمازيغية قديمة وأغاني جميلة تروي الحب والحياة والأمل والصبر، وغالبا ما تغنيها الأمهات عند قطف الزيتون أو عند الحياكة. Ma leqḍeɣ azemmur ad tcewwiqeɣ, ziɣ netta yetfer-iyi-d di lexla, ad isel. Ma ttcewwiqeɣ deg uxxam, ad yesteɛmel yeṭṭes. Ziɣ netta, lmux-is ixeddem, ibranci lexyuḍ-is ar ɣur-i. War yesɛi lebyan. D aṭṭan ur yettdawi ṭṭbib. D ul-iw yeččur d iɣeblan. Ɣer daxel yerran. Yeččeḥ wul-iw ɣef ḥbib. Ɛennaɣ ɣer bab igenwan. Ya lemni iwalan. Ya Ṛebbi, beggen-aɣ-d abrid. Ah, a tawaɣit-iw, deg unebdu ihudden axxam-iw. Taqsiṭ n ddunit-iw yecfa-yas-d mkul lawan. Yefsa yeǧǧuǧǧeg lḥif-iw deg wul-iw yefka iẓuran. Swayeɣ-t s imeṭṭawen-iw iḥṛa yakk deg-i imeḍqan. Yeṭṭef-iyi ccib di temẓi-w ḥefḍeɣ tilufa n zzman. درس وعاش معطوب الوناس 7 سنوات في مدينة يسر في ولاية بومرداس، حيث تلقى الدروس الأولى بثانوية شافع أحمد في برج منايل، وبعد الثانوية اتجه للعاصمة إلى أحد مدارس التكوين ببلدية برج البحري، وبعدها توجه إلى الخدمة الوطنية بمدينة وهران. ويقال أن معطوب الوناس تأثر كتير في الخدمة الوطنية، وكانت هذه الفترة هي المنطلق الحقيقي في حياته. Lwennas yeqra français. Tfa ccix xesɣara. Ad t-nesɣer yiwen wass. En français, hein. Mais les maths neɣ taɛrabt, yiwen wass taɛrabt cwiya kan. Les maths cwiya kan, mais en français, ayen ḥaǧa deg les matières-agi nniḍen, très fort. Tebɣiḍ, Rabeḥ Uferḥat-agi, chanteur-agi, il a marqué bien clair. Yiwen wass, mu yekmaṣra yiwen wass tamara. Ma nxedem la fête du lycée, hein. Gar-aneɣ daxel lycée. Ma tekmaṣra yiwen wass. Ad tt-yugazen ar yiwen wass, yecfa tt-yurdat. Cfiɣ d yiwen wass kan i ixeddmen kullec. Cfiɣ, yettɣenni-tt-id yiwen wass. Jamais s yiḍ-as. Wallah, jamais s yiwen wass. Ça ne va pas. Ça ne va pas, ça ne va pas di l'internat, ça ne va pas. On était interne, même yiwen wass, il était interne. يعني أنا في حي الإخوة شارع بلعيد، وهنايا اللي كان يسكن الفنان الوناس معطوب، يعني مدة 7 سنين هو ساكن هنا، يعني وكان يقرا في برج منايل، وسكنوا هنا وبدا هنا les débuts تاعو، بدا les débuts تاعو هنايا تاع الفن، بدا بالعقل بالعقل، حتى نهار راح للخدمة الوطنية، ومن بعد من الخدمة الوطنية كي خرج راح لبني دواله. من ثم يعني ولا مشهور، كان يلعب شعبي وكان يلعب مغربي وقبائلي، ويعني وكان يلعب تاع سليمان بزاف، سليمان عازم. كي كان صغير، جاو صغار، جاو صغار طاحين لهنا ذراري. إيه، وترباو كاع هنا مع ولادي، مع هذا، مع كاع ترباو سوا وليدي. يشدوا الشومبرا ونفرش لهم ويقعدوا ويضربوا القيطارة. ويقولوا يجي يلعب مع ولادي ونعطي له حاجة ياكلها. Nezdeɣ di Les Issers, netta yeqqar di Burǧ Mnayel, dinna i ixeddem baba-s d chef cuisine. Dɣa ssin i d-yeffeɣ. Yeqqar dinna, yuɣal, rran-d ɣer lɛesker, yugi ad ikemmel leqraya, yugi ad ikemmel lmiti. Yenna-k nekk d lɛesker, ruḥeɣ ad t-id-sɛeddiɣ. Dɣa iruḥ ɣer lɛesker. Ixdem-d sservis armi t-yekfa. Yettas-d kul ssmana ad iruḥ, leɛmer yesɛa acebbub deg uqerru-s. Mi d-iruḥ, ma yuɣal ad t-llsen, ad as-qerrcen. Toujours, ma yella wi gan tameɣra, ad iruḥ ad as-iwet tameɣra, si tmeɣra-nni ad iruḥ ad yuɣal s amekkan-is. Ma yewweḍ ɣer din, ad as-qerrcen, ad t-deggren s abeɛḍ icerfan, yiwet tikkelt yewwi-d afus-is yerreẓ. Ayɣer, iɛedda-d usnu wi d-iɛeddan, imir yella d aɛesker, iɛeddan-d deg ubrid-nni, nnan-as acimi ur ten-teḥbiseḍ ara. Netta iruḥ ad yeqḍu aḥellaḍ. Uɣalen-as yad yarda. Wwin-t ar kra n wecruf. Sya d aḥdid, sya d aḥdid, netta d targa, am yeɣẓer. Nnan-as, ṣubb ar da. Ini-as ur ttṣubbuɣ ara. Nna-yak ad tṣubbeḍ, ini-as nekk qḍiɣ ur ttṣubbuɣ ara, mačči d amkan n uɛeddi wagi. Di lkaf. Deggren-t. Deggren-t, netta deggren, ih deggren. Ur ifka, ur ibra ara iman-is. Yerra deg-s tikli. Skud yettegririf f iḍarren-is ad ileḥḥu. Imi yewweḍ d akessar yerẓ ufus-is. Ad imceččew, ad imerẓan. Ɣef teqbaylit. Heddren akk lluɣat nniḍen. Netta as-iqqar i warrac, i jeunes akk yesɛedda sserbis, ilaq ula nekkni d lǧens ad nuɣal ad theddrem am nekkni. Win yugin ad yeḥfeḍ, ad iɛeddi ad iqeyyel deg-s s teɣrit. Ma d ayen nekk ad ffreɣ, wayeḍ ad yeffer, wa ad tt-id-yawin ihi. Dɣa akken ad kemmel. Aɣrib, ur sḥissif ara, xas yemɣumbas wul, aya d leqraya, ddunit d lakul. Anta tin d-nesteqsa-neɣ tin umuger ɣer lehlak-iw iḍul. Ttxil-m ur ttayes ara, lehlak ur yettḍul. تأثر معطوب الوناس بعدة قضايا وطنية وأحداث سياسية جعلته يرفض الكثير من الإصلاحات السياسية سنوات السبعينات، ويطالب ترسيم اللغة الأمازيغية ورد الاعتبار للثقافة الوطنية الأمازيغية. Netta seg iseggasen n 50, yecfa-d i lgirra, yecfa-d i iseggasen n 70, yecfa-d i tefsut n 80, armi d asmi yemmut, ladɣa Ayen akk ɣef wayed ixdem d ayen icudden ar tmeddurt-is, icudden ar tmeddurt n wigad akked yettidir, d Leqbayel neɣ d Izzayriyen. Di tazwara, nezmer ad d-nini anda i yexdem lxilaf ɣef wiyaḍnin, anda i yemgarad ɣef wiyaḍnin, imi ixeddem kra n tuɣac d timeqqranin. Deg-sent llant tmucuha. Tamezwarut d tinna, azal n ttaṛ, anda ad tt-id-iḥku srid, mbeɛd ad tt-yerr d tamedyazt. Tella yiwet daɣen ur d-teffiɣ ara, elle est inédite, win i d-yuɣalen 7 snin si lgirra ur d-iban ara, yufa-d tameṭṭut-is truḥ ad teddu d tislit. Donc mmi-s mazal-it. Akken daɣen ad naf yekkes-as zznad ucekkal seg wasmi iruḥ ar tmurt n Lɣerb armi yemmut. Akken daɣen nezmer ad d-nernu ula d tayeḍnin, c'est ce qu'on appelle le genre épique, l'épopée. C'est d amezruy n Lezzayer. Yefka-d tamuɣli fell-as, c'est regard sur l'histoire d'un pays donné. Netta ma hwa-yak teɛna-t dayem temsalt-agi, ilaq ad s-nɛiwed tira umezruy, axaṭer akken yettwaru d lekdeb d tikellax, ad ttkellixen yis, c'est-à-dire il faut sortir de l'histoire falsifiée. Donc d yiwen i d-tezzin yakan yal tikkelt fell-as. Ur yeqqim ara deg wannect-agi, akken ttɛicen medden akk di tmurt n Leqbayel, liḥala-nsen, lḥif s yi-d-iɛeddan, ama d win iseggasen n 70, ama d lḥif sɛeddan yakan akken ad idiren, c'est-à-dire sur des problèmes sociaux, ma k-iqqar di tmurt-nneɣ ula d ccemma ur tt-tettafeḍ ara, c'est-à-dire il touche vraiment à la consommation dans la société kabyle des années 80, mi llan les PAP, les programmes anti-pénurie, voilà. Akken daɣen-nni, awal ameqqran ad d-yawi, ad t-id-yawi ɣef umennuɣ ɣef tmaziɣt, ɣef teqbaylit, ɣef umezruy. كان أول كاسيت لمعطوب الوناس بعنوان أيزم بفرنسا، لتتوالى بعدها الأغاني ويحيي الحفلات في كل أنحاء العالم، وتبقى الذكريات راسخة في ذهن الأصدقاء. Alors, Lwennas, on peut le classer dans la catégorie chaâbi. Mais justement, juste qbel ad yemmet, il avait entamé un travail. Yebda akken yiwen uxeddim, akken yiwen ṛṛay, yenna-yi-t-id, yenna-d ad xedmeɣ. Il a commencé, yeɛni, disons, à améliorer le chaâbi. C'est-à-dire, c'est d yiwen uxeddim akken i d-ihegga, yebda ixeddem-it netta d Arezqi Barudi akked Hacmi akked urbaɛ-agi d-nniɣ-ak merra. Dans le but d'apporter un plus i chaâbi. Par exemple, il a mis de la batterie. Chaâbi, c'est rare, ṭṭar, derbuka, ça s'arrête là, netta, il a voulu introduire justement des accords, des harmoniques, et pour améliorer le chaâbi, pour rester dans le goût, mais le rendre plus universel. Il avait vraiment cette ambition. Il avait comme, yebda ixeddem akkagi, ṛṛay-agi-nni. Malheureusement, yemmut juste après le disque-nni d-ixdem aneggaru. Donc, il avait commencé à entamer, vraiment à améliorer, à rendre plus moderne, plus universel le style chaâbi. غنى معطوب الوناس مع أعمدة الفن الشعبي في الجزائر، ويقال أن إيدير هو من ساعده في البداية في فرنسا لتسجيل أول كاسيت. وفي فترة قصيرة معطوب الوناس تحول إلى نجم في الأغنية الشعبية الأمازيغية، والجانب الأكبر اللي جعل معطوب الوناس محبوب هو صدقه وقوة شخصيته النضالية، وتحول في حياته قبل الوفاة إلى رمز من رموز المقاومة والثبات من أجل القضية الأمازيغية. هو دار des musiques chaâbi، اللي يغنيها شاعو، اللي يغنيها الزاهي، اللي يغنيها، زاد لهم شوية حير، surtout كي تغنيهم بالقبايلية. كون حنا قبايل، الشعبي نسمعوا له، mais ماشي بزاف. Les Algérois يسمعوا له، mais حنا هنا في الدشور ما نسمعولوش. Mais هو كي دارهم بالشعبي وبقبايلية، donc نغنيو فيهم و même temps نسمعوا فيهم. Donc شغل نسمعوا déjà les musiques هذوك خرجوا من الشعبي وعاود لهم لوناس. C'est pour ça دار surtout الروح في la Kabylie. سمعنا déjà une anecdote، سمعنا باللي قالوا له هذا وكان يجي يغني بالعربية، نعلقوا كاع les bandes، les guitares تاعنا. Parce que الوناس كيغني، surtout كي يدير une chanson، خلينا مع العراس، une chanson هو يديرها بواحد 20، 30 artistes. Donc un orchestre grandiose. ماشي كي واحد يجيب Giṭara u derbuka u synthé, surtout ki ikun synthé. Synthé huwa li idir kullec. Ben, la première fois asmi qeṣṣreɣ Maɛṭub Lwennas, c'était à l'âge de 15 ans. C'était dans une fête uksawen deg Mayu. À l'improviste kan akka, mi t-walaɣ ad d-yettal akka, j'étais, commencé à tergigiɣ, vraiment, c'est incroyable. C'est la première fois où il commence la scène akked-s. Il touche à tous les styles. Il touche à tous les styles. Par exemple, ixeddem mliḥ ccaɛbi. Yekcem mliḥ di ccaɛbi. Par exemple, la génération, zeɛma ad nini, même style Ɛmer Zahi, par exemple. C'est des grands qui chantent le même rythme. Aziz Raïs, par exemple, si les gens, ils donnent de l'importance trop au ccaɛbi. اكتسب معطوب الوناس شعبية كبيرة فنيا في فترة قصيرة، وتمكن في بدايته الأولى أن يصنع اسم، وتكمن قوة معطوب الوناس فنيا في صدقه الكبير وحسن اختياره للمواضيع، بالإضافة إلى الأداء واللحن الجميل. J'ai eu donc l'honneur d'organiser des spectacles dans un stade comme le stade Oukil Ramdane. À chaque fois, donc, on l'invite, il s'est toujours rendu disponible, donc, à travers le mouvement culturel berbère. Le stade Oukil Ramdane yettɛemmar, plein à craquer, donc, tu vois, donc il a un public extraordinaire, magnifique. Vous voyez, quand il chante, une communion magnifique, extraordinaire avec son public. Des fois, ki iɣenni, yeḥbes leɣniya taɛu, il arrête de chanter, et c'est le public qui reprend ses chansons, il chante waḥdu. C'était l'ami de tout le monde. Je vous donne un meilleur exemple. Quel est le chanteur grand populaire qui, هو, il faisait des galas gratuits, baṭel, مجانين هنا في الملعب وكيل رمضان، الملعب القديم اللي جاي هنا في وسط المدينة، حتى 3، 4 تاع الصباح، و les jeunes مسكين يقول لهم هذه حفلة نتاع الزوالية، وكان يجيو من بويرة، كان يجيو من بجاية، كان يجيو من، donc c'est pour ça que les jeunes يحبوه، parce que c'était l'ami à tout le monde. Où il a chanté l'exil, il a chanté l'amour, il a chanté la revendication berbère, il a chanté l'injustice, lḥegra. Et bien évidemment, il faut rappeler la grande dimension de l'homme, puisque ça c'était l'artiste, et l'homme c'était le grand militant de la revendication amazigh. Il était parmi le fer de lance de la revendication, ما يخاف، ما ديما زادم، يعني وين تكون المسألة الأمازيغية معهم. Il n'était même pas invité, surtout quand c'est des gens pauvres, et cetera. À la dernière, vers, ça veut dire avant la fin de la fête, il venait toujours pour, ça veut dire, quand même faire au moins deux, trois chansons. Voilà, comme ça. D'ailleurs, bon, les gens ne l'attendaient pas. Hop, là, c'est, voilà, pour juste faire plaisir aux mariés, voilà, voilà, c'est tout. Nesɛedda ixdem timeɣriwin yelhan, yecbeḥ. Ileḥḥu f Lezzayer, f tmurt-is, Imaziɣen. Ddunit akk d arraw-is, nekkni d tiyemmatin-is. Tura. Ad ig-ɛeṭṭel, ncallah ad tečč lǧennet s tafat. Tafat-is tella dagi di ddunit. Di laxert kter. En 1977, mi zewǧeɣ, iruḥ-d ad iɣenni, imi ulac trisiti di taddart, newwi-d un groupe électrogène, iruḥ-d ad iɣenni di tmeɣra-inu, dagi di Lǧameɛ Lɛerbi. Alors, newwi-d achanteur di Santa Monica, di Lezzayer, qqaren-as Ḥsen, yettɣenni cceɛbi, lɛud. Ikumaṣa yettɣenni Ḥsen-agi, yettɣenni. Lwennas, mi yeɛya Ḥsen-nni, Lwennas il a voulu le remplacer, yenna-as: "Ɛeddi-d le temps que je me repose." Ikumaṣa-d Lwennas s lɛud-nni yettɣenni, achanteur-nni ad t-yesmuqul, yenna-as i gma, gma i d-yewwin achanteur, yenna-as: "Aqcic-agi, dagi kan i yettɣenni di taddart?" Yenna-as: "Wagi tout d'abord nekkini ur ttkemmileɣ ara, netta ara ikemmel." Yenna-as: "Yernu wagi va aller loin." Et voilà ce qui s'est passé en juillet 77. Donc le temps lui a donné raison. Yuɣal Lwennas mechur à travers yakk le monde entier, il est connu. معطوب الوناس من بين المناصرين الأوفياء لشبيبة القبائل، وكان يحرص أيضا على مساعدة أصدقائه وأفراد العائلة وشباب قرية تاوريرت موسى، اللي كل فرد منهم يتذكر حكاية أو حادث مع الوناس. Acu ad kent-iniɣ, ad t-yerḥem Rebbi, yettqeṣṣir yid-neɣ bien, c'est un bon vivant. Mačči un homme pauvre, fḥel. Qqareɣ-asen, di taddart, c'est un simple citoyen, ma twalaḍ, c'est-à-dire, mačči d yemɣaren iman-is, neɣ, Mačči d lɛebd, c'est taddart, am nekkni, am netta, kif kif. Yiwet tikkelt tella dagi tmeɣra, snat tmeɣriwin di taddart, am akka, yiwen yesɛa, wiyaḍ-nni c'est un pauvre. Alors lɣaci irkulli ruḥen akkulli ar win akken yesɛan. Lwennas yettɣenni ar win akken yesɛan. Ǧǧan akk win akken yesɛan, le pauvre-nni ǧǧan-t akk lɣaci. Tfehmeḍ-iyi? Ǧǧan-t lɣaci, ruḥen-d akk ar Lwennas. Akken iwala akken yuɣal yenna-as, ah bon, c'est comme ça. Ruḥen-d s amerkanti-nni, yuɣal irfed iman-is, iruḥ iɣenni-as i le pauvre-nni. Dɣa lɣaci akk ruḥen, ddan akk s Lwennas, sa partie le pauvre-nni. هو كان رياضي كبير، c'était un grand sportif، يحمل l'équipe la JSK. Je me rappelle, il a fait beaucoup de déplacements avec la JSK en Afrique، وين حضرت par exemple في عام 90، لما سمي la JSK تربح la Coupe d'Afrique، la deuxième Coupe d'Afrique des clubs champions، سمي تربح أقبوش تفريقي عام 1990 دي لوزاكا في زامبيا. Ce jour-là, Lounès Matoub était heureux. Il était heureux d'abord parce qu'il était malade. على بالك قاسوه برصاص في عام 88، ڨاع الحمام. Donc il était malade, il avait une pochette, il avait une canne. Malgré ça, il a tenu à effectuer le déplacement مع la JSK, 8, 9 heures de vol, c'était pas facile, jusqu'à Lusaka en Zambie, c'est presque l'Afrique australe. ديك النهار il était heureux. علاش؟ قال لي الرحلة كي بحال هذه jamais ننساها، في عمري ننساها. علاش؟ قال لي راك تشوف في الالوان تاع شبيبة القبائل وتاع القبائل الكبرى، le vert et le jaune، مدينة الطيارة، l'équipage, je me rappelle, même l'équipage الكثرة قبائل supportaient la JSK parce que c'était un vol charter, donc les gens voulaient venir pour la JSK. Je me rappelle même كاين deux commandants de bord من تيزي وزو، حسن ماكري، خو بلقاسم ماكري اللي كاين لاعب مشهور في شبيبة القبائل الوقت هذاك، et Abdallah Sahad, qui sont des amis d'enfance, كبرنا هكذاك. C'était deux commandants de bord, puisqu'il y avait 8 heures, 9 heures de vol, donc il fallait se relayer، يتعاونوا في الطيارة. Donc قال لي شوف، قال لي الحطة كي هذه، وحتى الطيارة اللي عطات Air Algérie الوقت هذاك، الطيارة، l'appareil s'appelait le Djurdjura. قال لي الرحلة كي هذه ما تجيش في المنام. مرت 15 سنة على وفاة معطوب الوناس، اللي ما زال حاضر فنيا في عقول وقلوب كل الجزائريين، وأغانيه يحفظها الكبير والصغير، خاصة في منطقة القبائل الكبرى والعاصمة. Bon, les CD ines lhan, de toute façon, leḥḥun bien, même ailleurs, akkagi, même Iɛraben, ttasen-d Maɛṭub, mačči ḥala Leqbayel i isellen i Maɛṭub. Mazal yemci très très bien par rapport les chanteurs واحد اخرين. Maɛṭub immortel, mačči d CD. La preuve هنا في الجزائر par exemple، معمرة les Kabyles من هذاك، و les anciens سمعوا بزاف معطوب. كاين les anciens اللي يمشيو بزاف، même الاخر تاعو مازال يمشي. Mais par rapport les anciens، les anciens يمشيو بزاف بزاف. تعرض معطوب الوناس قبل الوفاة إلى الضرب سنة 1988 بالرصاص من قبل رجال الدرك الوطني، كما تم اختطافه من قبل الجماعات الإرهابية المسلحة أيام الأزمة الوطنية سنة 1994، بالنظر إلى تأثيره الكبير في الجماهير وإبداء رأيه علنيا وانتقاد الحكومة والوقوف ضد الجماعات الإرهابية المسلحة. معطوب الوناس عانى كثير في العشرية السوداء، ورغم هذا فضل العيش في الجزائر، وبالضبط في مسقط رأسه كالأسد أو كالجبل الشامخ في توريرت موسى. 16 wussan. Asmi akken ad yeffeɣ, dɣa dagi yeqqim ɣer-i. Serrḥen-as-d sinat isem-is, s At Yanni. Malika teẓra. Tenna-yas ḥadret ad s-tinim i yemma, u dɣa amar d lekdeb. Malika. Ur s-qqaret ara i yemma, amar d lekdeb. Ma teẓram d tidet. Malika yeffeɣ-itt leɛqel, ceggɛen, ruḥen akk wigad-agi, ruḥen akk, mmugren-t ma d ṣṣeḥ, ad t-id-awin. Armi i s-tesla i zzhir, ad kkaten ṭṭbel, ad s-iɣer taddart teffeɣ-d, ad d-teddu. Ad tezher akk ddunit. Di wamek i d-truḥ Malika tbedd-d dagi. Yee, yusa-d Lwennas. Dɣa kkreɣ-d syin. Lṭagg-agi nekker ɣer dadi, nemlal, dɣa dayen ɣliɣ. Ɣliɣ akken i ɣliɣ gar ifassen-is. As-qqaren ur ttɣenni ara, tixer i leɣna. Tixer i leɣna, netta leɣna ur s-yettaxer ara. Ur s-yettixir ara, yugi. Yettḥaz-d kullec, politique, taẓallit. Allahu akbar. Inna-k wwin-iyi s axxam, uɣur i yi-wwin, ǧǧin leɛmer-iw ur t-ẓriɣ. Inna-k din i teɛmer ddunit. Wagi, inna-k tḥuzaɣ-t seg imi-s. Inna-k ǧǧin leɛmer, inna-k yerna ḥudren-iyi. Di lwilaya n Tizi Uzzu, wilaya n Bǧaya, fi Bwira, fi Bumerdas, ccɛeb akk naḍ كي شخص واحد باش طلبوا, c'est sur la pression populaire qu'il a été libéré. Donc c'était un grand jour de fête. وقال لي، قال لي مكتوب اليوم لاني رجعت ما بين اهلي وما بين احبابي وما بين الشعب نتاعي، هذيك الفرحه نتاعو. تعد قضية مقتل معطوب الوناس من أعقد القضايا الاغتيالات اللي مرت عليها الجزائر، فهناك من صنفها ضمن القضايا الاغتيالات السياسية، وهناك من قال أنها تصفية جسدية، والرواية الرسمية تقول أن الإرهابيين هم من اغتالوه، لكن عائلة معطوب الوناس تعتبر الرواية الرسمية خاطئة. Bon, 98, cfiɣ, 11h30. 11h30 i d-yusa ar dagi. En famille. Yeqqim ṭṭabla-agi beddat bac ad yečč. Dagi yečči ṭṭabla-agi. Alors, vers midi 50 akkenni, yekker ad iruḥ. On a fait des photos avec lui. Yenna-d neǧǧa-ken di lehna, ar ass wayeḍ, ncallah. La photo, atta dagi la photo-agi txedmeɣ. Oh, il était bien, il n'est pas stressé. Yusa-d, comme d'habitude, yettas-d, yefreḥ, ad yečč, souvent yettas-d en famille à midi, il mange, yessuṛ, ad d-yini bqa ɛla xir, neǧǧa-ken di lehna, ad isellem fell-aneɣ, ad iruḥ. Il a terminé son plat, il a bien mangé, on a gardé toujours la chaise-nni-ines. D'ailleurs, il y a des gens, il y a des chanteurs qui ont marqué dessus. Comme par exemple Lwennas Ayt Mengellat, Saïd Saadi, il y a beaucoup de gens qui ont marqué dessus. Iqubel-iyi-d Saïd Saadi. Akken i t-walaɣ, ama d lmital ssneɣ-k. Uzzleɣ-d ɣur-s, nniɣ-as, ay a Saïd, atan yeḍran, nɣan Lwennas. Ah, yenna-k mačči ala netta i yemmuten, mmuten akk medden. Meɛna i tessinemt acu ad d-tinimt? Nniɣ-as acu ad d-iniɣ? Yemmut Lwennas, yerna ad issineɣ acu ad d-iniɣ. Yenna-k ḥader ad d-tinimt d ddewla i t-yenɣan. Yenna-d i t-yenɣan d les terroristes. Nniɣ-as ṣafi ẓriɣ. Ɛeddaɣ-d ar Malika. Nniɣ-as ma la d-yenna, i d-yenna, nekk i m-d-yenna. Nniɣ-as i d-yenna, nekk. Nruḥ-d. Yeddan di l'avion-agi d-yedda i d-nedda. Yuɣal-d. Newweḍ daɣen ar Lezzayer. Akka i d-ners di Lezzayer. Allez, yerna n wayeḍ. Yenna-k nekk akk t-yawin, Nurdin At Ḥemmuda. Yenna-k nekk akk t-yawin ar tmurt. Nniɣ-as amala i kemmel. Tenna-k, acu kan tebɣa tagi. Nniɣ-as ahat. Ad twaliɣ. Ama ruḥet, yuɣal yenna-k ameɛna, ḥadremt tissinemt acu ara d-tinimt, acu yellan. Yenna-k ur d-qqaremt ara, inimt-d yenɣan-t les terroristes. Ḥadremt ad d-tinimt ddewla i t-yenɣan. Ruḥet, s axxam. Ar Tizi Wezzu, rriɣ ɣer la morgue, ẓriɣ-d Lwennas. Tizi Wezzu la teddeqdiq iḍarren-ik, win anda tesserseḍ si tmes. Nruḥ ar dagi s axxam. Wwḍen-d ar dagi, wwin Malika d asawen. As ad d-neṭqeḍ ɣer cceɛb-agi, ad sen-d-tiniḍ ay t-yenɣan d les terroristes. Akken sliɣ i ṣṣut-nni. Nihni tt-iɣeṣben, ad d-tiniḍ akka. Kkreɣ sya. Nniɣ-as, acu k-d-tenniḍ? Teẓriḍ? Nniɣ-as, tura ad tuɣaleḍ. Ad d-tiniḍ win d-yennan. Ad ẓren akk lɣaci. Tuli, tenna-as, cfut mačči nekk ay yeẓran. Ay d-yennan d Saɛid akked Nurdin. Nnan-iyi-d ayen i yi-d-nnan. Nniɣ-t-id. Imeẓra ur t-ẓriɣ ara. Nnan-ak-n. Nniɣ-as i yiman-nniɣ, ẓriɣ. Ssufɣeɣ. Fusil pompe gar ifassen-iw, ssufɣeɣ. Nniɣ-as, ṣafi ẓriɣ. Ur sɛin ara tadukli. La tteqqra. Win ur nesɛi ara ṣṣeḥ, ur yesɛi ara tadukli. Hata d tiyessetmatin. Hata wanda d-yekker. Asmi akken a yemmet d tamara deg uxxam. Deg uxxam-agi iqedcen. Ass-nni i yemmut. Gan tamara uxxam-agi. Axxam-agi inu qedcen dagi, qedcen da, kecmen deg ɣac ɛedda. Armi d iḍ, deg yiḍ-nni ad gen iḥenni ciṭṭaḥ dagi. Dɣa yeqqim dagi, qqimen akk dagi, dɣa ca yergazen, llan akk yergazen. Wanna-k, wanna lǧar, nniɣ-as anɛam, dɣa beddeɣ dinna, sennadeɣ dinna. Nniɣ-as anɛam, acu tebɣiḍ a yewwa? Yenna-k ɣur-m. Yenna-k aha nṭengen, yebɣa ad yecḍeḥ, kkes taqendurt n tmurt. Ad yecḍeḥ, yeḥma ciṭuḥ, yehik ciṭaḥ. Yenna-k kkes taqendurt-nwen. Yenna-k meɛna ma k-id-yecc akk ciṭaḥ. Ad gen dagi lḥenni. Yenna-k xdem-as akk akka ciṭaḥ. Nniɣ-as aha, yerbeḥ. Nniɣ-as meɛna xtewt-d dagi, yenna-k wellah ma ur zmireɣ ara ad nalǧa ass-agi ad wteɣ. Acimi? Tekkiḍ ara ciṭ uxxam-agi. Yenna-k ur zmireɣ ara. Ziɣ ma hezwar-d s uyis, azekka yenna ad yemmet. Nniɣ-as fket-iyi-d ciṭ n lqahwa. Yeqqim dinna. Akken ad tkamirin ssinna. Yessers lqahwa-nni f uṭabel, iruḥ. Yugi ad ikamiri, yemmut wudi-s. C'est fini, yufa-tt wudi-s. Personne ad yekcem ar la morgue-nni, à part tameṭṭut-iw akked nekkini. Ufiɣ-t juste makken-nni, ssarnan-nni, juste xedmen-t. Wallah alam ma sugif. Nekk wayeɣ-t baɣir, akked tmeṭṭut-nni wayeɣ-t baɣir, la banane. Umi sxedmen la banane-nni dagi. Ah, ma sugif. La, jamais. D'abord, Maɛṭub Lwennas, il a été tué en juin 98. Lɛebd ad yesteqsi, on a le droit de se demander, amek, depuis juin 98, il fallait attendre jusqu'à 2008 pour qu'il y ait le premier, disons, semblant de procès. 10 snin, ya ɛbad Rebbi, attendre quelqu'un de 98 à 2008. Que l'enquête ait pris 10 ans, معليش. Mais de garder des gens en détention, c'est méchant de dire provisoire. Le provisoire de 10 ans, di lḥebs, pour assister en 2008 à un procès, puisque c'est vrai, on va faire la genèse du procès, un procès qui a duré exactement en tout et pour tout 5 minutes pour le renvoyer pour insuffisance d'enquête, pour une enquête complémentaire, pour éventuellement des investigations complémentaires, et qui ont fait quoi ? En 2011, 3 ans après, c'est la montagne qui a accouché d'une souris. Rien de plus que ce qui a été écrit, que ce qui a été dit en 2008. Au contraire, il y a eu un recul. Alors, lɛebd ad yesteqsi. Aql-aɣ di Lezzayer, Lezzayer n 2013, mačči Lezzayer n 62, Lezzayer n 65, Lezzayer n parti unique, Lezzayer, aql-aɣ, awen-qqaren c'est la démocratie. Eh ben, la démocratie, il faut défricher. Acuɣer i yeqqim annect-agi? Win yenɣan Meɛṭub ad ixelleṣ. Init-iyi-d win t-inɣan. Est-ce que tura neẓra win t-inɣan? Oui, il y a eu une condamnation de Meǧnun Malik d Cenwi à 12 ans de prison. Il y a eu cette condamnation. Il y a eu ce procès, ce fac-similé de procès qui n'a aucun sens, يعني, au niveau juridique, ni d'équité, ni d'équitable, parce qu'un procès, il faut qu'il soit équitable. Il faut l'équité. Anda le juge weḥd-s i iḥekmen pratiquement ɣef lɣaci-agi. D acu? D acu iḥekmen? Nessufeɣ-d le procès, nekk ad k-t-id-iniɣ, u ad k-t-id-ɛiwdeɣ, u mazal ad t-id-ɛiwdeɣ. Wwiɣ-d cinq témoins i iwalan Mejnun, ččan yid-s, qqimen yid-s, de 1 heure almi d 3 heures et demie. Ḥekmen fell-as. عدة فراغات قانونية والتحقيق الأمني والقضائي غائب في قضية مقتل معطوب الوناس ومجنون مالك اللي حكم عليه 12 سنة سجن، تعتبر عائلة معطوب الوناس ليس هو المتهم الرئيسي. وحسب المختصين في القانون يجب إعادة فتح ملف مقتل معطوب الوناس بكل مصداقية لرد الاعتبار للعدالة الجزائرية. 12 sna, a ɛbad Rebbi, 12 sna bla ma icura, c'est une insulte à l'histoire juridique de ce pays. Tefra, c'est un procès politique. Certainement, la Cour suprême, elle va rejeter le pourvoi. Certainement. Là, comment qu'elle va se dérouler ? Ils vont confirmer, ils vont essayer de l'éteindre parce que faqen belli que c'est l'État qui a commis une gaffe de laisser quelqu'un pendant 12 ans daxel n Bouinat. Si il revisite le procès de Matoub, ça va être un honneur pour un État qui se dit démocratique. Ça va être un honneur. Parce que là, on va revoir réellement. Parce qu'il faut réviser cet état de fait. On ne peut pas laisser comme ça de l'ombre sur un assassinat. وبهذا تبقى قضية مقتل معطوب الوناس القضية اللغز، وبالمقابل معطوب الوناس اسم من ذهب أدخل التاريخ من الباب الواسع، مثل أسماء مولود معمري والشيخ الحسناوي وسليمان عازم وكاتب ياسين، ربي يرحمهم جميع، اللي رفعوا الشعلة من أجل الكرامة والحرية والثقافة والهوية والديمقراطية. Nebɣa ad t-nsew, d ayagi i nebɣa. هو اللي كان يقول الوقت هذاك، il disait لان كذا، كاين بعض من الناس كيكونوا هنا ما كاشوهم، كاين بعض من الناس كي ما يكونوش كاينين، هذا يقول بالقبايلية. Donc pour nous, Lounès, malgré qu'il ne fait plus de ce monde, il est toujours présent, s'il reste tout simplement un monument immortel. Vous le voyez dans une manifestation artistique et culturelle, mais lui, bon, quand on fait une marche, yemci. Rebbi yeɛfu Iqbayel, neɣ akk ur t-tettun ara, Lwennas d ayen yelhan i yexdem akk i medden merra. Notre visite, ça coïncide avec l'anniversaire de l'assassinat de Matoub Lounès. On voulait faire un saut et revoir sa maison, son véhicule. Même si cette personne est toujours vivante dans nos cœurs, jamais Matoub Lounès il sera mort. Ben oui, là, toujours, neqqar-as Matoub Lounès d izem, d argaz, yeqqim akka deg wulawen-nneɣ, ur nezmir ara ad iruḥ seg wul-nneɣ, voilà. Déjà Marie Johannes ḥemmleɣ-tt par rapport à netta, nḥemmel-itt si zik, voilà. Nḥemmel-itt si zik, asmi meẓẓiyet nḥemmel-itt. C'est un chanteur engagé, il s'est engagé dans une sphère politique. Parce qu'il a dit, il n'avait pas choisi. Il pouvait chanter sur la mort, sur la joie de vivre, il l'a dit, mais il ne pouvait pas rester neutre, indifférent à l'égard de son pays. On n'attend pas que la vérité vienne, on ira la chercher, à n'importe quel prix. Parce que le fait de penser que ce bonhomme, il a donné sa vie pour nous, il a donné sa vie pour l'Algérie. D'ailleurs, il y a des gens qui parlent que Lounès a dit un jour, si je meurs, il n'y a que ma famille qui pleure. Mais si l'Algérie meurt, c'est tout un peuple qui va pleurer. Wa ijebbed iqqar nekk d aɛrab, ulac wid i d-yezwaren. yezmir ad nniqab, ttgallan ur sḍliqen. Swejden-d yawm lḥisab i yimdanen i ten-ixulfen. Ya wa tuǧǧal. Ḥna d irgazen ur nuklal. Ya wa tuǧǧal. ويضرب القيطارة، ويقول يجي يلعب مع ولادي ونعطي له حاجة ياكلها. Nezdeɣ di Les Issers, netta yeqqar di Burǧ Mnayed, dinna i ixeddem baba-s d chef cuisine. Dɣa ssin i d-yeffeɣ. Yeqqar dinna, yuɣal, rran-d ɣer lɛesker, yugi ad ikemmel leqraya, yugi ad ikemmel lmiti. Yenna-k nekk d lɛesker, ruḥeɣ ad t-id-sɛeddiɣ. Dɣa iruḥ ɣer lɛesker. Ixdem-d sservis armi t-yekfa. Yettas-d kul ssmana ad iruḥ, leɛmer yesɛa acebbub deg uqerru-s. Mi d-iruḥ ma yuɣal ad t-llsen, ad as-qerrcen. Toujours, ma yella wi igan tameɣra ad iruḥ ad as-iwet tameɣra, si tmeɣra-nni ad iruḥ ad yuɣal s amkan-is. Mi yewweḍ ɣer din, ad as-qerrcen, ad t-deggren s abeɛḍ icerfan, yiwet tikkelt yewwi-d afus-is yerreẓ. Ayɣer, iɛedda-d usnu wi d-iɛeddan, imir yella d aɛesker, iɛeddan-d deg ubrid-nni, nnan-as acimi ur ten-teḥbiseḍ ara. Netta iruḥ ad yeqḍu aḥellaḍ. Uɣalen-as yya-d ar da. Wwin-t ar kra n wecruf. Sya d aḥdid, sya d aḥdid, netta d targa, am yeɣẓer. Nnan-as, ṣubb ar da. Ini-as ur ttṣubbuɣ ara. Nniɣ-ak ad tṣubbeḍ, ini-as nekk qḍiɣ ur ttṣubbuɣ ara, mačči d amkan n uɛeddi wagi. Di lkaf. Deggren-t. Deggren-t, netta deggren, ih deggren. Ur ibra ara iman-is, yerra deg-s tikli. Skud yettegririf f iḍarren-is ad ileḥḥu. Imi yewweḍ d akessar yerẓ ufus-is. Ad yemceččew, ad yemmerẓan. Ɣef teqbaylit. Heddren akk lluɣat nniḍen. Netta as-iqqar i warrac, i les jeunes akk yesɛedda sservis, ilaq ula nekkni d lǧens ad nuɣal ad theddrem am nekkni. Win yugin ad yeḥfeḍ, ad iɛeddi ad iqeyyel deg-s s teɣrayt. Ma d nekk ad ffreɣ, wayeḍ ad yeffer, wa ad tt-id-yawin ihi. Dɣa akken ad kemmel. Aɣrib, ur sḥissif ara, xas yemɣen baswul, aya d leqraya, ddunit d lakul. Anta tin d-nesteqsa-neɣ tin umi ur ara lehlak-iw iḍul. Ttxil-m ur ttayes ara, lehlak ur ittḍul. تأثر معطوب الوناس بعدة قضايا وطنية وأحداث سياسية جعلته يرفض الكثير من الإصلاحات السياسية سنوات السبعينات، ويطالب ترسيم اللغة الأمازيغية ورد الاعتبار للثقافة الوطنية الأمازيغية. Netta seg iseggasen n 50, yecfa-d i lgirra, yecfa-d i iseggasen n 70, yecfa-d i tefsut n 80, armi d asmi yemmut. Ladɣa, ayen akk ɣef wayed ixdem d ayen icudden ar tmeddurt-is, icudden ar tmeddurt n wigad akked yettidir, d Leqbayel neɣ d Izzayriyen. Di tazwara, nezmer ad d-nini anda i yexdem lxilaf ɣef wiyaḍnin, anda i yemgarad ɣef wiyaḍnin, imi ixeddem kra n tuɣac d timeqqranin. Deg-sent llant tmucuha. Tamezwarut d tinna, Azal n ttaṛ, anda ad tt-id-iḥku srid, mbeɛd ad tt-yerr d tamedyazt. Tella yiwet daɣen ur d-teffiɣ ara, elle est inédite, win i d-yuɣalen 7 snin si lgirra ur d-iban ara, yufa-d tameṭṭut-is truḥ ad teddu d tislit, donc mmi-s mazal-it. Akken daɣen ad naf yekkes-as zznad ucekkal seg wasmi iruḥ ar tmurt n lɣerba armi yemmut. Akken daɣen nezmer ad d-nernu ula d tayeḍnin, c'est ce qu'on appelle le genre épique, l'épopée. C'est d amezruy n Lezzayer. Yefka-d tamuɣli fell-as, c'est Regard sur l'histoire d'un pays damné. Netta ma hwa-yak teɛna-t dayem temsalt-agi, ilaq ad s-nɛiwed tira umezruy, axaṭer akken yettwaru d lekdeb d tikellax, ad ttkellixen yis, c'est-à-dire, il faut sortir de l'histoire falsifiée. Donc, d yiwen i d-tezzin yakan yal tikkelt fell-as. Ur yeqqim ara deg wannect-agi, akken ttɛicen medden akk di tmurt n Leqbayel, liḥala-nsen, lḥif s i d-iɛeddan, ama d win iseggasen n 70, ama d lḥif sɛeddan yakan akken ad idiren, c'est-à-dire sur des problèmes sociaux, ma k-iqqar di tmurt-nneɣ ula d ccemma ur tt-tettafeḍ ara, c'est-à-dire il touche vraiment à la consommation dans la société kabyle des années 80, mi llan les PAP, les programmes anti-pénurie, voilà. Akken daɣen-nni, awal ameqqran ad d-yawi, ad t-id-yawi ɣef umennuɣ ɣef tmaziɣt, ɣef teqbaylit, ɣef umezruy. كان أول كاسيت لمعطوب الوناس بعنوان أيزم بفرنسا، لتتوالى بعدها الأغاني ويحيي الحفلات في كل أنحاء العالم، وتبقى الذكريات راسخة في ذهن الأصدقاء. Cini akk i d-iɛteḍ akk tigad-agi. Asmi yella meẓẓi, c'est un bonhomme turbulent. Teẓriḍ, il est frivole, c'est un bonhomme, ad d-iniɣ, ad ixdem i ḥaǧa, umbeɛd ad as-yettxemmim. Ujeǧǧig n yifren mi ɛecqen, ur wehhmet a medden. Mačči di leɛqel i n-xeṣṣeɣ, d ul-iw i iḥemqen. Ujeǧǧig n yifren mi ɛecqen, ur wehhmet a medden. Mačči d tiselba i selbeɣ, d ul-iw i icewwlen. A yemma, yemma, terẓa-yi tmara. Giɣ abrid i yiɛdawen ad ṛwun taḍsa. Giɣ abrid i yiɛdawen armi ṛwan taḍsa. وكأن القدر صنع معطوب الوناس باش يكون شخصية وطنية وفرد متميز على الآخرين حتى في الطفولة. فبعدما تحصل على الشهادة الابتدائية درس في المتوسطة أيضا في ولاية تيزي وزو، وبشهادة الجميع كان من بين التلاميذ المتفوقين في الأطوار الأولى. ففي هذا المدرسة الابتدائية بالذات بتوريرت موسى تلقى معطوب الوناس الدروس الأولى باللغة الفرنسية. Lakul yeɣra di lakul-agi ukessar, d amezwaru, di la primaire. Yeɣra dagi, yuɣal yeɣra deg s imrabḍen iṛumyen, di Muta Ɛezzuz. Yuɣal daɣen-nni seg imrabḍen iṛumyen-nni, yeɣra di Lbira di Tgemmut, yesseɣra dinna ɛemmi-s, dɣa yeqqar dinna ɣur-s. Syin daɣen ikemmel, iruḥ ar Larebɛa Dwala. Si Larebɛa Dwala ar Tizi Wezzu, si Tizi Wezzu ɣer Larebɛa At Yiraten, si Larebɛa At Yiraten ar Burǧ Mnayed. Yeɣra dagi di l'école, mačči aṭas. Yeɣra dagi di lakul-agi, tagi umi neqqar lakul Tewrirt Musa Waɛmer. Zik, y avait, tella dagi deux classes. Daɣen i dagi, di la petite cour-agi, où y a les escaliers-agi anda kan llan, isem-is, tiseddarin-agi. Yella daɣen berrak d amecṭuḥ, il servait de bureau du directeur. En même temps, le magasin où il gérait les fournitures scolaires, et cetera. Et puis, ce qui concerne les denrées alimentaires, isewwayen i warrac, dans le temps, di le temps-nni, di lweqt-nni. Neɣra di les Pères Blancs, Tagmut Ɛezzuz, xaṭer nekkni ur nesɛi ara lakul. Umbeɛd nṣubb-d ar Tewrirt, on a fait, nesɛedda la sixième dagi di Tizi Wezzu, newwi-tt-id. Ad nkumaṣi lakul, neɣra 2 années, neɣra la première année di CEM n Beni Dwala, lweqt-nni mazal pionnier. Alors, staxren-aɣ-d, la première année, staxren-aɣ-d, comme nekkni nesɛa tarumit deg uxxam, elle nous a fait une lettre, d tarumit, le directeur d arumi. Umbeɛd, ils nous ont repris la deuxième année, mais n'empêche, on n'a pas pu suivre. Wwin-aɣ-d Aɛraben, wwin-d yiwen d amaṣri, donc nekkni taɛrabt déjà, le langage parlant-agi deg ubrid ur nessin ara, yeqqar-aya ur neɣri ara di lakul. Donc, on faisait l'école buissonnière, mais asmi d-nettaxer. Yerna, puis, daɣen, d lɛebd yeɣran, c'est un type très instruit. Yekcem ar CNT Tizi Wezzu. Mais tellement yuɣal yettaxer akk lecɣal-agi, il s'intéresse kan ar ccna-agi. لم يتجاوز سن 13 سنة الوناس لما أحيا أول حفل ليه في تاوريرت موسى، وآنذاك حسب الحضور تنبؤوا له جميعا بمستقبل كبير في الفن. معطوب الوناس فنان أحب اللغة والهوية الأمازيغية منذ الصغر، ودافع عليها باستماتة حتى الوفاة. Ih, tura l'artiste, acu ara ak-d-iniɣ, asmi commencé, y a personne qui a pensé ad yaweḍ akkagi. Axaṭer, c'est presque tout le monde i iḥefḍen agiṭar di taddart-nneɣ. Donc, netta d'ailleurs deg winat i yeḥfeḍ di tebwaṭ-nni n zzit, le manche n wesɣar, le fil, la pêche. Ikumaṣa taɣect-nni ya Muḥend ya Madame, enfin, akken irkelli en groupe, netta ikemmel. Acimi Lwennas ass-agi, il aime le parti du pauvre? Nebɣa ad t-nesɛu, d ayagi i nebɣa. Neẓra anwa d abrid-is i d-yuɣ. Nebɣa kan ad t-nesɛu nekni. Ur neḥwaǧ acemma, d imawlan n tmurt, d imawlan n trika, kulci nesɛa-t, lukan i s-yehwi, ula deg uxxam ad t-nɣum. Imi ixeddem uqerru-s ar tmaziɣt, iruḥ ar tmaziɣt, yefka aqerru-s. Annaɣ lemmer cbiɣ tizya ur yettgur wayla, ddunit tcum ɣer lbenna-s. كأنه فرد منهم. Major yesɛa 4 snin, yessekcam iman-is gar yimjuhad ma ttmeslayen. Yerna mmaden-as, rbeɛt n Sidi Ḥmed. Ad as-ilin d acu yeqqar-asen, acu txeddmem di lexla, acimi tegganem di lexla, acimi deg yiḍ i d-keččmem. Ad as-sfehmen. Ini-as, lukan ad t-yeṭṭef lɛesker, ad s-yefk, ad d-yini kullec. Nnan ur d-yeqqar ara. Jamais ad d-yini. Heddren yid-s yimjuhad, ama thedder-d win meqqren. Netta d amjahed, akk ad iruḥ lɛesker. Inek, ines. Iwala-t-id Saɛid Wanc. Nek cekka yebɣa uqrur-nni. D ḥlawat. Nniɣ-as yerwa d ḥlawat. Mačči, nniɣ-as ani yeṭṭalab d lmuḥal. Inek, ini-aɣ-d acu akka yebɣa. Nniɣ-as yebɣa tamegḥelt-nni ad tt-iɛelleq. Inek d aya. Nniɣ-as d aya. Iɛedda ar tmegḥelt-nni s la mitraillette-nni akka. Yesneqs-as akk, iɛelleq-as-tt. Ad tekkat ar tgecrar. Mecṭuḥ. Iɛelleq-itt. Ini-as, wacu lmeɛna ma sṭerḍqeɣ yiwen? Ini-as, ma sṭerḍqeḍ yiwen, At Buyeḥya. Yella dinna llekka, Tawrirt tella llekka, Timegnunin, At Xelfun, dagi ad aɣ-nɣen arkul. Ini-as, awah. Mačči akka, bɣiɣ ad wteɣ yiwen waɛbar. Nnan-as, ma hwa-yak, yiwen din aɛbar, wehmen. Ma yemmut umjahed ad yettru. Iɣaḍ-it. Yiwet tikkelt, yeṭṭerḍeq waɛbar berra n taddart. Netta yettabaɛ akka di lḥara d amecṭuḥ annect-a. Armi d zzayda-nneɣ terwel-asen-d, nitni mazal-ten deg azekri. Iqdem-d akkagi i tewwurt. Ldiɣ tawwurt s leɛqel, ssaggeɣ-d. Walaɣ-d argaz s ufella-s. Iɛelleq. Nɣan-t-id. Ssufɣen-t-id si llekka. Si Larebɛa, wwin-t-id armi d iwessawen-a di Fizi. Berra n taddart. Ɛebban-t-id ɣef uɣyul i yimawlan-is. Muqleɣ-t armi t-ɛeqleɣ. Wi t-ilan. Ɛeddaɣ-d ar temɣart. Nniɣ-as d Lɛawd Iḥesnin i d-nɣan. La nettru, ay yettwaḍen imjuhad. Yenna-k acimi akka tettrumt? Nniɣ-as akka ad ak-xedmen. Nniɣ-as axaṭer ur tesɛiḍ ara iɣimi deg uxxam, mi d-yusa lɛesker ad ten-tettabaɛeḍ, mi d-usan yimjuhad ad ten-tettabaɛeḍ, akka akka ad k-xedmen. Ibedd, ibedd yeṭṭef akka ifassen-is. Yenna-k awah. Uma ɣ-d-ixleq imi d aɣ-ineqq. Tessneḍ akka? Muqleɣ-t ma d netta i d-ineṭqen. Weḥceɣ-t. Ɛeddaɣ-d ar jid-s. Nniɣ-as ad iyi-d-yini, d-yenna Lwennas, nekk d aya ad d-yini wa, ad teẓreḍ wagi acu ad d-yeffeɣ. Yeẓra kullec. Timenna ad d-yini, ama steqsan-t lɛesker, ma llan lɛesker deg uxxam, imjuhad deg uxxam-nwen, neɣ ma yella kra teẓriḍ. Ur ttqerrib ara ɣur-sen. Lekka akka ar d tama-tneɣ. Jamais. Ad sen-ttaken leḥlawat, netta-ines jamais. Temẓi uqbel ad d-teḥḍer tewser. Tili ur nḥeḍḍer i tigi, ur ngezzem abrid i liser. S ccfayat akked imeṭṭi, swayes zzuzzuneɣ ixef-i, xas akken i d-iqublan nezder. ونحن نتنقل من مكان لآخر للبحث عن تفاصيل حياة معطوب الوناس، وبالتحديد في سن الطفولة، لمسنا اعتزاز وفخر كبير من طرف سكان قرية توريرت موسى، حيث قال الجميع أن معطوب الوناس فنان ومناضل دخل التاريخ من الباب الواسع، وأصدقاء الطفولة أكدوا أن معطوب الوناس أحب الفن منذ الصغر، ففي سن 9 سنوات صنع بيده آلة جيتارة. 63, 64, déjà, imir-nni yekmasa yexdem une guitare avec tabidut Esso, tga-nni n zzit. Bil hadak تاع الزيت. Yexdem-it, yexdem-it. Alors, yexdem-as le fil de pêche. Le fil de pêche, mi s-teḥwit akkenni, yettqeṣṣir yis, yexdem-as un manche s usɣar, kullec. Ma yuɣal am akkagi, il s'intéresse kan ar ccɣel-nni, taf, taf, taf. Pratiquement, on a vécu ensemble pendant un bon bout de temps. On a fait quand même quelques expériences ensemble. C'est un bonhomme très dynamique, qui cherche beaucoup à comprendre. Il aime trop la nature. On a vécu notre partie du temps du côté de l'oued, tout en faisant des aventures, à la chasse, des veillées. Des fois, il nous arrive de partir ensemble sur des kilomètres pour faire des galas. Yernu, c'est un bonhomme dans tous les jeux, di kullec, iḥemmel toujours ad yerbeḥ. Ma txedmeḍ un duel, ilaq ad k-yerbeḥ, ma meccuḍ akked, ilaq ad k-yernu. Ma tejreɛ tayeḍ, ilaq ad yili plus haut que toi. Ma d 10 000 tayeḍ, ilaq ad k-yerbeḥ. Il aime toujours gagner, il aime toujours être. Mais je sais que Bouhid Awzad, yeqqar les bandes dessinées-nni, akkin Black Lord. Taḥeccaḍt n ubrid, ɛawen-iyi imeṭṭi. D lechur lehlak yettezzi teṭṭef-iyi tugdi. ولد معطوب الوناس في 24 جانفي 1956 بقرية توريرت موسى ببلدية بني دوالة بولاية تيزي وزو. Tura dagi akk i d-nesɛedda ddunit-nneɣ, temɣer-nneɣ, temẓi-nneɣ, dagi akk i d-ɛedda. Yuɣal asmi nferq arkul, kul yiwen akk di ussan-iw di tlata, kul yiwen yewwi ayen i t-id-iṣaḥen di tlata yid-neɣ. Baba-s n Racid, awsiw nniḍen, ani akk dagi ixxamen-nsen, wagi d ayen i ɣ-d-iṣaḥen nekkni. Dagi i yezweǧ. Dagi ukessar. Dagi. Dagi. Ffɣeɣ s axxam n weltma ɣer dadi. Armi d-uzzleɣ, nniɣ-as i yemma-k ḍfer-iyi. Wwḍeɣ-d kan, iyul-d Lwennas. Tenna-k deg iciwi mi t-id-tewwiḍ, amek? Nniɣ-as deg iciwi. Dɣa sɛiɣ-d Lwennas ukessar-agi. Asmi d-ilul Lwennas. Ma nniɣ-ak asmi d-ilul Lwennas, ama d-ilul xaṭer ur nesɛi ara di tlata yid-neɣ, ur nesɛi ara aqerru. Taddart ma yella di dduḥ. Yella ruḥen-d sɛednaɣ aqcic, wten-aɣ lbarud. أن علجية أم معطوب الوناس وجدته هما اللي تكفلوا بتربيته أيام الطفولة، وكان الوالد في تلك الفترة يعمل في فرنسا مثله مثل الكثير من المهاجرين الجزائريين للبحث عن لقمة العيش في ديار الغربة. Win i d-ikecmen ad d-yessiwel, wa Lwennas At Lwennas, i jeddi-s. Isem s wass yuɣal. Mebruk, ad iṭerḍeq lbarud. Armi ɛeddan sebɛa ayyam, neɛreḍ-d akk taddart. Di yennayer agdud. Taddart akk neɛreḍ-itt-id. Wten-aɣ lbarud, d lweɛda, d lficṭa, d Lwennas. Ma nniɣ-ak ad s-tiniḍ mačči d wagi, mačči d wagi. Ula i twalaḍ. Ula i twalaḍ. D aggur ma d-iger. Yewwi-d s itran. Mi d-ilul. Imir nekkni nesɛa ara trisiti dagi. Aɣ-yessexsi tina n ticemmaɛin-nni s yeẓra, aɣ-d-irjem akk tiẓra. C'est pour netta bac ad iqeṣṣer, bac ad yeḍs. Iḥemmel akk lecɣal-agi. Ma iwala baɛḍ yeḥqer yiwen, netta yekker ɣur-s. Yekreh taḥeqqart. Akken d amecṭuḥ. طفولة معطوب الوناس كانت وسط أبناء العم والأخوال في توريرت موسى، وكان الوناس الطفل الوحيد في العائلة، بالإضافة إلى شقيقته مليكة الأصغر منه سنا. D ayen yebɣa. Yuɣal yiwet tikkelt, yesserɣ iɛecciwen. Dagi di taddart, llan tlata iɛecciwen, imawlan-nsen ruḥen ɣer Lezzayer, makken reggwen akk lɣaci ɣer Lezzayer. Nekkni nesɛa rrezq, ikajuten, kullec nesrusu-ten deg iɛecciwen-nni. Nenna-yasen i yimawlan, fket-aɣ tisura. Nerra s aɣur, nerra isɣaren, qerben-d s axxam. Fkan-aɣ-ten. Nerra deg-sen ikijuren n wayen teksed Ḥmed Mluk, nerra asaɣur, nerra isɣaren, ass-nni ssufɣeɣ-d aɛesker. Ssufɣeɣ-d aɛesker, armi d-nwala acciwen-nni d-qliqen. Lǧiha-nni ɣ-ssufɣen-d, ini dagi. Truḥ-d ɣur-i temɣart-iw, tenna-k i Lwennas. Walaɣ ara, nekk ihi d netta. Meẓẓi ur ɛad yewwiḍ 7 snin. Meẓẓi. Argaz d ufyel. Seg uxxam ar Rizawel. Dinna i ncuṛeɛ. Argaz yerra-d d akessar, d affug. Tebɛeɣ-t-id s axxam. Ayen tura. Wwiɣ-d ldiplum. Acu ad xedmeɣ? Ayen akka qqaren meẓẓi. Tura sserɣeɣ s ṭul n wass. Afus-is yewweḍ zzalamit. Ɛeddaɣ ṭṭfeɣ, kecmeɣ-t armi d tzehba. Tuɣeḍ ɣer tmes. Sserɣeɣ, nniɣ-d, nniɣ i d-yenna, mecṭuḥ. Ad ẓren ma mecṭuḥ, ma ssneɣ ad sserɣeɣ neɣ mdan. Yettkemmil-itt akken. Ad yeṣṣer, ad yerẓ. Yuɣal d igiṭaren. ومن بين المفارقات الغريبة أن معطوب الوناس رغم أن سنه كان ما يتعداش 5 سنوات، لكن المجاهدين آنذاك كانوا يتركوه يجلس وسطهم. Ur tetteɣ ara ttejra, ad sɛuɣ ayla, ur ttiliɣ d yir terras. Imi ṛṛay-iw d asellaw yeggul di tgerza, ur d-jbil lerbaḥ fell-as. Imi ṛṛay-iw d asellaw yeggul di tgerza, ur d-jbil lerbaḥ fell-as. بالإضافة إلى الشيخ الحسناوي وسليمان عازم والعنقا، كبر معطوب الوناس على أغاني أشويق. ومن جيل اليوم من لا يعرف معنى أشويق، هي ثقافة أمازيغية قديمة وأغاني جميلة تروي الحب والحياة والأمل والصبر، وغالبا ما تغنيها الأمهات عند قطف الزيتون أو عند الحياكة. Ma leqḍeɣ azemmur ad tcewwiqeɣ, ziɣ netta yetfer-iyi-d di lexla, ad isett. Ma ttcewwiqeɣ deg uxxam, ad yesteɛmel yeṭṭes. Ziɣ netta lmux-is ay ixeddem. Ibranci lexyuḍ-is ar ɣur-i. War yesɛi lebyan, d aṭṭan ur yettdawi ṭṭbib. D ul-iw yeččur d iɣeblan, ɣer daxel yerran. Yeččeḥ wul-iw ɣef ḥbib. Ɛennaɣ ɣer bab igenwan, ya lemni iwalan, ya Ṛebbi beggen-aɣ-d abrid. Ah, a tawaɣit-iw. Deg unebdu ihudden axxam-iw. Taqsiṭ n ddunit-iw yecfa-yas-d mkul lawan. Yefsa yeǧǧuǧǧeg lḥif-iw deg wul-iw yefka iẓuran. Swayeɣ-t s imeṭṭawen-iw iḥreg akk deg-i imeḍqan. Yeṭṭef-iyi ccib di temẓi-w ḥefḍeɣ tilufa n zzman. درس وعاش معطوب الوناس 7 سنوات في مدينة يسر في ولاية بومرداس، حيث تلقى الدروس الأولى بثانوية شافع أحمد في برج مناين، وبعد الثانوية اتجه للعاصمة إلى أحد مدارس التكوين ببلدية برج البحري، وبعدها توجه إلى الخدمة الوطنية بمدينة وهران. ويقال أن معطوب الوناس تأثر كتير في الخدمة الوطنية، وكانت هذه الفترة هي المنطلق الحقيقي في حياته. Lwennas yeqra français. Tfa ccix-nni xas ɣara. Ad ten-nesɣer Lwennas. Français, hein? Mais les maths neɣ taɛrabt, Lwennas taɛrabt cwiya kan. Les maths cwiya kan, mais en français, yani ḥaǧa deg les matières-agi nniḍen, très fort. Tebɣiḍ Rabeḥ Uferḥat-agi, chanteur-agi, il a marqué irkelli, Lwennas, mi kmaṣra Lwennas tameɣra. Ma nxedem la fête du lycée, hein? Gar-aneɣ daxel lycée. Ma tkmaṣra Lwennas. Ad tt-yugarzin ar Lwennas, yecfa-tt-id. Cfiɣ d Lwennas kan i ixeddmen kullec. Cfiɣ, yettɣenni-tt-id Lwennas. Jamais sliɣ-as. Wallah, jamais sliɣ, jamais sliɣ Lwennas. Ça ne va pas, ça ne va pas, ça ne va pas de l'internat, ça ne va pas. On était interne, même Lwennas, il était interne. يعني أنا في حي الإخوة شارع بلعيد، وهنايا اللي كان يسكن الفنان الوناس معطوب، يعني مدة 7 سنين هو ساكن هنا، يعني وكان يقرا في برج منايل، وسكنوا هنا وبدا هنا les débuts تاعو، بدا les débuts تاعو هنايا تاع الفن، بدا بالعقل بالعقل حتى نهار راح للخدمة الوطنية، ومن بعد من الخدمة الوطنية كي خرج راح لبني دوالة. من ثم يعني ولا مشهور، كان يلعب شعبي وكان يلعب مغربي وقبائلي، ويعني وكان يلعب تاع سليمان بزاف، سليمان عازم. كي كان صغير جاو صغار، جاو صغار طاحين لهنا ذراري. ايه، وترباو كاع هنا مع ولادي، مع هذا، مع كاع ترباو سوا وليدي. يشدوا الشومبرا ونفرش لهم ويقعدوا.